Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Wa amma syuh wal bukhlu, adapun syuh artinya kikir, wal bukhlu dan bakhil. Semalam sudah dijelaskan perbedaan syuh dan bakhil itu. Syuh itu banget pada bakhil. Sampai nang di pemalarakan tuh kasa urang aja pemalar, amun bakhil tuh ka urang aja pemalarnya. Tapi untuk dirinya ini ada asaan kada, tapi lah beberian ada asaan memberi-beri orang ulir, memberi-beri orang ulirnya, memberi-beri orang. Tapi untuk diri seorang nang harat, nang nyaman makanan tapi nang harat bihais, atau nang apa kalian udah bihais ibarat bebinian tuh sisa ada asaan ibarat nang segera bungas pakai skincare ya lah. Lalakian jangan pakai skincare itu, apalagi begincu jangan. Amun syuh tuh banget bener lagi. Jangankan memberi orangnya, segan seorang aja gin pemalar. Dah napa nukar sepeda motor, dah akun bisa sepeda motor kemana-mana berjalan batis paling harat bisa pida. Tuh gin terpaksa nukar sepeda. Dah aku nukar sepeda motornya, anaknya mikirakan nukar bensin kena pemalar benernya, cak aja berjalan batis nyata sehat awak. Ujar alasannya makan hajanya aku nang sakit wah karing, wah sapat karing. Hari biasanya nang saya sapat siam itu kawatahan seminggu. Seikong napa dia hambetakannya kan nasi makan isore hambetakannya pulang. Hendak sanuno hendak nang benyaman-nyaman ke saruan narai. Bila di saruan tuh membawa kantong plastik pulang. Sagan membungkus seorang dibarakati orang kada nang apa kada. Nyaman layok talang semalam. Lagi kah? Aina bahasa. Nah di imbanu dinyamane aja. Dinyamane taruh sebenarnya. Wa amma syuhu, adapun syuh kikir, wal bukhlu bakhil, faqabihani maka jahat keduanya, muhlikani membinasakan keduanya. Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman, wa may yuqa syuhha nafsihi, barang siapa dipelihara akan kekikiran dirinya. Jadi syuh ini dinisbahkan ke diri. Tadi sampai ke diri seorang aja pemalar, apalagi ke orang. Seorang aja paribasnya menikmati harta-harta seorang dari kada mau, apalagi menukarakan orang. Faulaika humul muflihun, maka mereka itu al muflihun, orang-orang yang beruntung. Jadi bila orang tuh dipelihara dari sifat pamalar, maka orang itu beruntung. Nah, ujar Tuhan,
Wa qala ta'ala, Allah berfirman, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlih huwa khairan lahum. Wala yahsabanna alladhina yabkhalun, janganlah mengira orang-orang yang pamalar, bima atahumullahu min fadlih, dengan sesuatu yang mendatangkan hum akan mereka, Allahu oleh Allah, min fadlihi dari karunia-Nya. Orang-orang yang pamalar itu jangan dikira huwa khairal lahum, itu khairan terlebih baik, lahum bagi mereka. Jadi nang memalarakan itu jangan disangka itu baik. Nyaman hartaku kada habis, nyaman hartaku artinya kada taka orang, nyaman kena aku bila Tuhan menikmati aja lagi. Jadi hari ini ku tabung aja waktu anom nek tampulu kuat begawi, tampulu kuat becari, ku tabung aja, kada ku beriakan sagan orang, kada hakun menyumbang, kada hakun bersedekah, tabung aja, ngarannya tabungan hari Tuhan. Jadi tampulu anu menabung aja nyaman ngenok Tuhan kada begawi lagi. Itu jangan dikira kayak itu baik di Tuhan. Pertama kita umur kada tahu, amun sampai ke umur Tuhan, nah, tabung mati, siapa namanya mati? Orang. Nang kedua, amun kenapa kada baiknya kita kada tahu umur, ya kalau nang kedua kita kada tahu kejadian yang akan datang. Kita tabung musia naba ditabung musia dimakan gaget duitnya iyalah tuh di Jawa ada di TV aku melihat berita ada orang menabung, sekali dibuka dimakan gaget, dimakan rayap duitnya, nah. Jadi ada tahu kita. Bal huwa syarrun lahum, bahkan itu jahat bagi mereka. Lalu orang-orang nangga itu orang ada percaya lawan Tuhan. Tuhan menciptakan kita, Tuhan menjamin kita, semuaan urusan Tuhan. Kayak contoh pesantren nih. Kayak semalam nang buah nikam guturoyong menurunkan barang di Santria semalam dah. Itu nang satrak itu ratusan juta toh. Saya itu hajar ratusan juta. Itu berhutang toh, berhutang. Nah, kadang hutang pasti dibayari ya lah. Nah, pasti dibayar, harus dibayar itu ada kau kada. Ayo mikiran kayak aku nih becari kada. Hutang banyak, ratusan juta hutang nih, ratusan juta. Membangun asrama nanti ketiga dah. Itu miliaran untuk duitnya tuh, miliar untuk miliar samiliar berapa kah? Yo, ya apa? Buah nikam kan disandakan kabang menjadi jaminan. Pilih nama kenalnya awak, nah kenal awak disandakan kayak apa? Jadi jaminan. Ayo ikam. Aman kada Allah Ta'ala. Jadi cok aja orang bahari itu ada. Waktu menara aku hendak membangun pesantren toh, mustahil kau terbangun, mustahil ada betah kau terbangun. Waktu hendak membangun santriah ulang, artinya ujar jinjit talingaku bila kau bila untung jinjit talinga cakat tatak guluku harau nah kayak apa? Bila kau membangun santriah aja jinjit talingaku kayak itu kah?
Untung ada nang bila kau mau tuh tatak bulu, kayak apa kabarnya? Ini ada percaya lawan Allah Ta'ala. Ini percayaan Allah Ta'ala. Santriwati itu miliaran, 2 miliar bangunan yang pertama, bangunan kedua itu 2 miliar lebih ya, lebih itu. Duitnya tuh hanya santriwati belum nang ini kan kisah kena habis ulangan nih. Tapi aku kadang malah insya Allah masih kupikirakan nih, masih kupikirakan. Habis ulangan nih, apakah kena segera buhan nikam tuh ada rekreasi kah, kainan apakah mahibur-hibur utak, panas utak kalau ulangannya, mahibur-hibur santri. Berang hari kesini kena kawatur bum situ aja kah kena. Bubuhan santri putra dahulu putri ini dipikirkan kenapa? Dan apabila saya kira mahibur-hibur, aku ini senang melihat wajah-wajah ceria nih, wajah-wajah gembira, wajah-wajah bahagia, menyenangkan bubuhan nikam nih kafarat dosa juga, kafarat dosaku. Jadi apa-apa nang daripada para guru-guru nang kurang sayang lawan santri, nang kurang perhatian lawan santri, maka kan bubuhan nikam ini amanah bagi bubuhan guru-guru di sini. Nah, jadi dengan dihibur para santri ini, mudah-mudahan itu jadi kafarat penebus dari kesalahan para guru-guru. Manita. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yaumal qiyamah. Sayutawwaqun, maka selagi akan dikalungkan mereka itu, dikakalungakan ma bakhilu, akan sesuatu yang mereka bakhil, nang mereka pamalarakan, bihi dengan sesuatu itu, yaumal qiyamati pada hari kiamat. Napa dikakalungakan? Ika misalnya memalarakan harta, maka harta itu semakin banyak, semakin ganal ke kalungnya. Ika memalarakan sepeda motor, memalarakan sepeda motor, ada akun tuh orang minjem ini pada orang bermacam-macam, itu kan hari kiamat dikakalungakan kena. Ayo, ika memalarakan motor, kena hari kiamat dikakalungakan motor nito. Ayo. Wa qala alaihi salatu wassalam, bersabda Rasulullah, ittaqus syuhha, takuti oleh kalian akan kikir. Fa inna syuhha, maka bahwasanya kikir, pelit, ahlaka, membinasakan, man kana qablakum, orang-orang yang sebelum kalian.
Jadi kikir itu membinasakan orang-orang sebelum kalian. Hamalahum, mendorong kikir akan mereka, gara-gara kikir, gara-gara pamalar, mendorong akan mereka ala ansafaku dima'ahum, atas bahwa menumpahkan mereka dima'ahum akan darah mereka, wastahallu, dan menghalalkan mereka maharimahum, akan yang diharamkan terhadap mereka. Gara-gara pamalar itu orang bakal lahian, diminta oleh anak duit nang abah nih, nang abah diminta oleh anak duit, abahnya pamalar, bunuhnya abahnya, kuitan aja dibunuhnya. Tuh di TV itu ada, nah anak minta duit dan berapa ribu kan, 20.000 kan anu karoko ya jaga. Nah anaknya kadang kayak buah nikam bang, buah nikam ini masih halus, ini halus masih berukuh aja, oh aja di wisi ya pulang berokok. Maka nang kada pas nih tuh bangga tuh, nah mampu di yobah, iya sudah. Wisi itu aku madahi, wisi itu tempat syaitan, tempat favorit syaitan itu di dalam lawan di bawah kuku nang rigat nita. Jadi kuku kita nang rigat itu tempat favorit syaitan. Nah, jadi kalau kita katuju bagana di wisi, berarti kita katuju bakawan syaitan. Jadi kalakuan ya pinanang alih ditata. Semalam ada datang kuitan, nangis nang abah nang mama, minta maaf guru, minta maaf, ini menyumpanakan anak-anak. Ada bapaknya kok. Nah, artinya aku nih ridha aja, lawan bubuan nih kami cakap aku nih sangkal, aku nih sarik sampai ke hatiku. Bani kami ini ada berkat lagi mengaji. Aku ridha aja. Cuma aku aku memberi pelajaran ke santri-santri yang memang talanggar gitu. Nah, bila buah nikam menerima lawan hukuman itu ridha, awal bosa memperbaiki diri, itu kadang merusak lawan keberkahan ilmu yang sudah didapatkan itu. Tapi aman buah nikam makin menantang, makin wani lawan perguruan, nah itu udah serakat ulahan bujuram. Orang yang baik itu bukan orang kada pernah melakukan kesalahan, tapi orang yang baik itu orang yang menyadari kesalahannya lalu memperbaikinya. Itu yang dikatakan oleh Bapak Haji Roma Irama dalam lagu beliau Kehilangan Tongkat. Nah itu ada lagunya nih tuh, kamu periksa. Qala Roma Irama, jadi orang yang baik itu bukan orang yang kada pernah melakukan kesalahan, tapi ketika dia melakukan kesalahan dia sadar lalu dia berusaha memperbaiki kesalahannya. Itu berarti ya kada guru tuh bukan sarik, apalagi menyumpahi, kada mendoakan ya. Tapi kalau masalah diberi pelajaran, diberi hukuman tuh wajar. Aku waktu pesantren suah juga dihukum waktu itu pas melandau bangun, jadi kada saat berjemaah sembahyang. Nah, tapi aku tetap ke masjid kalanggar guru cangangku imbas sembahyang subuh lalu panggil si jenai,
Makanya memanggilnya langsung pengasuh, langsung perguruan, tuan guru apa guru bakhit tuh. Sidin langsung memanggil dia aku Pak Jaku ya. Ya, ada Pak. Dihukum. Kalau aku ini ada suah melanggar peraturan, ada suah aja talanggar bukan melanggar talanggar. Pas takana apalagi di pesan itu ada nang di sini pang ya hayo kayu macam-macam dibacai pulang kan bahari itu masalam yang sunat imbah azan yang sunat hayo kayu 40 kali aja amat tak terlambat aku bangun tuh. Lalu ada sholat berjemaah panggil wa qala alaihi salatu wassalam al-bakhilu ba'idun minallah ba'idun minan nas ba'idun minal jannah qaribun minan nari. Al-bakhilu bermula orang nang pamalar orang nang bakhil ba'idun jauh minallahi dari Allah ba'idun minan nasi jauh dari manusia. Lawan Allah Ta'ala jauh Allah kada suka, lawan manusia jauh orang kedah kon mengawaninya itu je pamalar ular bakawan lu nyenita sanuno kena tapi imbai di warung kena ngaran rakat seorang membayari rokok di kantong biasanya ada sebungkusan tetap minta rokok kawan. Nah, Pak, ularnya mengoyak nang sabab bungkus nang ini. Itu kisah orang buah nikam jangan berukuk. Ba'idun minal jannati jauh daripada surga. Qaribun minan nar dekat dari neraka. Di tahrim itu kalau aku alhamdulillah mulai ada bisa berukuk kok. Kalau di tahrim itu bubuhan ulama-ulamanya, habib-habibnya itu wali-walinya tuh 4 pendapat nang berukuk itu haram. 4 pendapat nang berukuk itu haram. Bahkan ada seorang Sayyid Habib Ahmad Hasan Al-Thas sidin melihat Rasulullah itu artinya bapak zin menjadi jalan Rasulullah bepapasan wahai Rasulullah pian datang di mana ujar Sayyid Ahmad ini ada kutub Pak aku ya Rasulullah tadi hadir di majlis maulid soalnya ada nang beruku di sana aku bulik ya Nabi kata ketujuh Nabi kata ketujuh orang beruku tuh mati ditarim ku boleh ikam sekolah ditarim kalau ikam beruku berat ikam. Ada Said Amin Qutbi wali kutub. Jadi sidin itu besi murid nang sampai tamat tuh bakaramat beritaan termasuk murid sidin tuh guru Bangil guru Saroni Abdan Bangil tuh paguran guru sekumpul termasuk murid Said Amin Qutbi itu apa Tuan Guru Ahmad Mukni ini paguruan dari Tuan Guru Kiai Muhammad Bakhit paguruan dan abah jadi Tuan Guru Ahmad Mukni ini kuitan daripada Guru Bakhit. Nah jadi Guru Ahmad Mukni ini murid daripada Said Amin Qutbi. Mengaji nih Said Amin Qutbi itu kadang alih kata jangan berukuk. Selama jadi murid sidin jangan berukuk. Tamat dari sidin itu wali itu jadi wali kutub Bang. Nah syaratnya apa? Jangan berukuk aja dalam mengaji sidin itu.
nang di gedung kamunya selama mengaji lawan siden. Bila cagaran ahli hisab ahli ruku jangan mengaji lawan siden, ngaji ke guru-guru lain di Makkahnya kan. Jadi ada nang murid hari tetap hendak mengaji lawan Said Amin Qutbi nih karena wali kutub bang. Tapi bila di gedung cipu-cipus beruko. Bila nang di saat nang artian ada di apa ada di majelis Said Amin boleh ke gedung di Makkah tak nah beruko di pada kakawanan naik guru ada berat kita beruko bila hendak mengaji lawan sini jangan beruko ke guru lain aja ada masih apa kabar orang deh boleh kakawanan jadi wali ya jadi wali bakaramat nang rata-rata tuh berdapat Rasulullah bertaan nah berdapat Rasulullah bakaramatnya bukan hanya alim wali. Nah orang tuh bang orang tuh daripada ketulahannya tuh sampai di mana umur Tuhan itu jangankan kitab jangankan ilmu hafalan jurmiyah hafalan alfiyah hafalan macam-macam Fatihah aja ada apa lagi Fatihah aja ada apa lagi ya kan. Nah itu guru Bakhit berkisah tuh kawan Abbasidin bang hati kan berarti bila sekolah di Tarim ini kan aku semalam hari santri toh ya Allah benar santri itu ada janji bupati toh berarti ya aduh ada rencana nih tapi saya pernah hendak aja bang kelas 6 nih kan aku tahan kelas 6 nih bila jadi sekira sambil lawan dia aku belajar sambil hendak aku ajuakan bila hendak ke Tarim atau kemana karena aku mandiran ke bupati karena hendak ke Jawa kah sekolah hendak ke Tarim kah diajuakan mana namun nang menyuruh nang ada nang ini paling ahli hisab bah ahli katulahan nah di situ lawan guru wali Tarim tuh bila ada di sekolah di Jawa ada tawaran ada dan nah, kalau kamu jadi bupati semalam nah alhamdulillah ada semalam aku ke kandangan pas mengisi ceramah soalnya ada pas di nah hadir tuh bubuhan KKN dari mana dari KKN itu sangat bubuhan kuliah Banjar ada soalnya KKN dari para santri di pondok pesantren almarhum Guru Ridwan. Nah, jadi bubuhan itu menjelang tamat itu mengabdi dahulu ke pesantren lawan karena sebagian itu dikirim KKN ke pelosok-pelosok. Nah, jadi balatih dakwah, balatih jadi imam, balatih artinya mengajar baca kitab. Ya, jadi aku tuh kepingin bang santri-santri bungin ini karena sebelum tamat tuh KKN juga dikirim ke Halong, dikirim ke Tabing Tinggi, dikirim. Itu dananya pesantren karena dikirim pakai motor kalau apa sih karena menghadap kepala desa sana pembakal sana nih santri kami nang ganteng-ganteng nih nah. Mengabdi di sini melatih inya jadi imam di langgar di masjid dan melatih inya bebacaan ceramah mahutbah jadi ibarat keluar pada sarang pesantren ini jadi top sudah terlatih sudah mahutbah bisa jadi imam kawa baca kitab lancar siapa kada hendak mamil minanto ayo amun nang ini napa kebisaannya napa kebisaannya jurang tamat pesantren apa kebisaannya baru ku dalam misi aja nah siapa aku mamil minanto nito mamil minanto siapa aku nito nyawa kecuali
aja oleh aja min aja calon mentua pas tuh jah, kenapa pas sama aku bahari kayak itu juga aja. Nah bagus bagus amun kau jadi program itu tuh, apalagi kalau bukan kuliahan tuhnya ke pelosok nang seluruh provinsi. Amun kita nih misalnya kita terapkan wilayah Belangan aja, wilayah Belangan Tabing Tinggi misalnya, Halong, Kalampihong sana, karena kita bekerja sama lawan Pimda kalon manakah ada dan artinya bagus. Sebelum tamat nih belajar memandi mayat, siapakah jadi mayatnya dahulu. Ada kisahnya nih. Jadi desa bujur-bujur kena keluar tuh tahan banting mandi mayat di kampung, kadang mayat tampil santri ini. Jadi bujur-bujur tukang baca tahlil kadada tampil, kada seorang kada menawarakan diri kada, tapi ketika orang perlu seorang kawa. Itu luar biasa santri bila. Wa qala alaihi salatu wassalam, bersabda Rasulullah, as-sakha'u bermula pemurah, syajaratun fil jannati pohon di surga, akarnya tuh nah. Wa aghzanuha dahan-dahannya fid dunya di dunia. Faman ta'allaqa barang siapa bergantung bi ghusnin dengan satu dahan minha daripada pohon pemurah itu, qadahu menuntun dia akan itu orang ilal jannah ke surga, ditariknya ke surga, ditariknya ke surga. Jadi orang nang pemurah itu ibarat bergantung di dahan, satu dahan, dan dahan ini akarnya batangnya di surga, baingkot di dan tarik kesir tariknya sampai yang ke surga. Jadi orang pemurah itu matinya tuh kadada su'ul khatimah. Orang nang pemurah itu mati kadada dicabut iman. Gitu. Orang pemurah bahkan ada orang tuh pemurah tapi maksiat ketujuh, nah hendak mati digeringakan Tuhan sehingga inya kawa di situ tobat, kawa di situ inya memperbaiki diri, mati dosanya sudah dihapus Tuhan, dosanya sudah diampuni Tuhan. Fala yalijul jannata, maka kada akan masuk surga illa sakhiyun, kecuali orang yang pemurah. Wal bukhlu bermula bakhil, syajaratun finnari pohon dalam neraka. Wa aghsanuha fid dunya, dahan-dahannya di dunia. Faman ta'allaqa bi ghusnin minha, barang siapa berpegang dengan satu dahan daripada itu pohon pamalar, qadahu ilan nar, menuntun itu bakhil akan dia ilan nar ke neraka. Qada menuntun, itu sifat itu dahan pohon bakhil tadi akan dia ilan nar ke neraka.
Gitu. Qada itu fa'ilnya huwa, kembali pada ghusnun, bi ghusnin minha qada menuntun itu ghusun, itu dahan yang merupakan cabang pohon pamalar itu ilan nar, ke neraka. Fala yalijun nara, maka tidak akan masuk neraka illa bakhilun, kecuali orang yang pamalar. Antara ikam aja hendak ke surga, jadilah orang yang pemurah. Hendak ke neraka, jadilah orang yang pamalar. Terserah aja, jalannya jelas sudah. Bila hendak surga, pemurah. Bila hendak ke neraka, pamalar. Itu aja. Wa qala alaihi salatu wassalam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala ketahuilah. Ala itu litanbih, ketahuilah, bisa aja marti atau perhatian, bisa juga. Ala itu litanbih, menjagakan. Jadi arti para guru-guru itu ada nang ala perhatian, sekira terjaga nang bangun tuh terjaga, nang bangun tuh nang guring tuh terjaga, nang guring itu bangun. Ala perhatian, ala bangunan tuh nang guring dak, perhatian santri saruan dapat halal tuh. Apalagi tuh perhatian santri esok kau terbum mau genyan ini dah. Ala perhatian, bisa artinya nih dah. Ala ketahuilah, bisa juga. Itu arti bahasa Indonesia. Karena intinya orang-orang Arab itu bila kalimat ala itu litanbih, untuk membangunakan nang mahayabang pikiran, apalagi nang mengantuk. Wa inna ala wa inna kulla syai wa inna kulla jawadin fil jannah. Ala perhatian, ketahuilah, wa inna kulla jawadin fil jannah, bahwasanya tiap-tiap orang yang pemurah fil jannati, dalam surga. Nah, itu perhatian dari Nabi itu. Hafali hadisnya dibikin. Ala wa inna kulla jawadin fil jannah, ketahuilah bahwasanya tiap-tiap orang pemurah fil jannah, dalam surga. Hatmun 'alallahi, kepastian itu atas Allah. Allah yang memastikan. Ayo. Wa ana bihi kafilun, dan aku dengan itu orang kafilun, menjamin. Wan. Jadi orang pemurah itu pasti masuk surga. Yang memastikan siapa? Allah. Yang menjamin siapa? Rasulullah. Bila ada percaya kamu kafir, bila ada percaya murtad. Lawan hadis Nabi. Ya nah hanyar meninggal orang. Koh Stephen, orang mu'allab, orang Cina mu'allab, masuk Islamnya masuk Islam umur 19 tahun masuk Islam. Nah, begitunya sudah masuk Islam. Harta, dia tuh orang sugih tinggalkannya abahnya putus hubungan noninya, mamanya putus hubungan. Ini apa bercari? Hanya orang pintar cari sugihnya. Nah, ada esaannya menyumbang duitnya tuh. Dia yakin non hadis Nabi ini. Sampai waktu nang kupit itu kan orang kada kau becarian. Rumah-rumah mewahnya jualinya, mutu-muturnya jualinya, tak kumpul duit 14 miliar. Rumah nang harat jualnya, mutur nang harat jualnya. Jadi rumah menyiwa hajenya. Pada rumah senharatan menyiwa.
Berapa total duitnya berjual rumah, berjual motor 14 miliar. Nah, beriakannya untuk membentuk umat nang kesusahan waktu Covid corona semalam. Nah, luar biasa orangnya. Jadi orangnya mu'allaf tapi keyakinannya kuat nih masalah pemurah. Habis harta wani habisnya sagan membantu umat nih. Seorang jangankan 14 miliar berduit, 14.000 ya tokuler bersedekah. Sanunuh bersedekah 2.000, 1.000, 10.000 angsol 9.000. Nah. Nah, hadis baiknya hadis ini nenek. Ala wa inna kulla bakhilin finnar hatmun 'alallahi wa ana bihi kafilun. Nah juga. Ala ketahuilah wa inna kulla bakhilin bahwasanya tiap-tiap orang pamalar finnari dalam neraka. Hatmun 'alallahi kepastian itu atas Allah, wa ana bihi kafilun dan aku dengannya menjamin. Jadi orang pemalar tuh pasti masuk neraka cegeran itu Allah memastikan dan aku je Nabi menjamin ya. Pemalar tuh artinya sul khatimah, artinya ibaratnya nyebe iman, ini masuk neraka dahulu, masuk neraka nyebe iman aja, diangkat Tuhan aja bang, cuma berapa ratus tahun, berapa ribu tahun, wallahu a'lam. Wa qala alaihi salatu wassalam, Rasulullah bersabda, al jahilus sakhiyu bermula orang bodoh, as-sakhiyu yang pemurah, ahabbu ilallahi lebih dicinta kepada Allah minal alimil jahili daripada orang alim al bakhili yang pemalar. Jadi orang bodoh tapi pemurah lebih dicinta kepada Allah daripada tuan guru yang pemalar. Itu. Faqad alimta syiddata dhammi syuhi wal bukhli, maka sungguh engkau mengetahui bersengatannya tercela kikir wal bukhli dan bakhil. Ikam tahu sudah betapa tercelanya sifat kikir dan bakhil nih, wa qubhahuma dan jahat dari keduanya itu. Jadi ada dua, syuh dan bakhil. Tapi yang lebih bersengatan tuh syuh tadi, sampai ke diri seorang pemalar. Bahkan di sini ada lebih penjelasan lebih lanjut lagi. Dan kalau di kitab lain itu tadi ke diri pemalarnya syuh tuh. Ada di sini lebih banget lagi penjelasannya, nah memalarakan nang diurang dan dasar ke itu. Nah, wasyuhu bermula syuh, wal bukhlu itu bakhil, al mufritu yang melampau batas, asyadidu yang keterlaluan, bersengatan tuh keterlaluan. Pemalarnya tuh liwar, kadiri pemalar
apalagi ke orang hanyar pulang. Ini nah pamalarnya tuh ditularakan ke orang, memalarakan sekira orang tuh pamalar juga. Orang hendak bersedekah kada beriakannya, orang hendak ada beriakannya. Pejabat toh, mun pejabat itu amun pamalar pada ini duit rakyat tapi nya memalarakan ketika ada anak buahnya hendak membantui ini kan kayak presiden toh, kan ada di bawahnya tuh ada menteri sosial. Jadi menteri sosial ini hendak membantu orang-orang kanu kada diberiakannya. Misalnya ketika menteri agama hendak membantu pembangunan masjid, pembangunan langgar kada diberiakannya, bahaya benar pejabat tuh. Nah, harta rakyat nang maulah kebijakan misalnya anak buah seorang hendak menyamani seorang juga di akhirat ada beriakannya. Banget benar nih tuh. Wa huwa kama qala ba'dul ulama rahimahumullah, itu syuh sebagaimana mengata sebagian ulama, syuh itu hirsul insani, keserakahan seorang manusia. Hirsul insan, keserakahan seorang manusia, ala akhdhi ma fi aidin nas, atas mengambil sesuatu pada tangan manusia. Artinya ini kada memberiakan orang bersedekah. Mengainya haja kada ka orang takainya haja. Inya haja tuh Pak. Serakah benar kalau lah. Nah, nimba takainya apa? Caka duit tuh dinikmati, kada juga disimpaninya pulang, dipamalarakannya pulang, mau memberiakan ke orang kada, orang hendak memberi orang kada beriakannya, luar benar syuh nih luar. Wa ammal bukhlu, adapun bakhil, fahuwa bukhlul insan bima fi yadihi. Maka bakhil itu artinya bukhlul insan, memalarakannya manusia, bima fi yadihi, dengan sesuatu yang pada tangannya. Ya tadi kalau bakhil itu nyaka orang aja di tangannya nih kada cagaran. Ada cagaran ke orang nang di tangannya nih kada cagaran ke orang. Bahasa orang apa bahasanya? Kada titik banyu di genggaman. Ada peribahasa kada titik banyu di genggaman daripada ingkin, daripada pisitnya. Ini banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Ini banyu nah dibuat ke genggaman sini mun orang kayak apa aja. Nah pasti ada titik. Ada ini apa daripada pemalarnya pisitnya memiciknya kada titik banyu di genggaman. Itu peribahasa. Ada kau bang amun kayak apa aja banyu ini genggam mah pasti titik ada nah. Tapi ada peribahasa. Tahu lagi kamu ada tahu lagi. Catat ada. Kada titik banyu di genggaman itu peribahasa. Artinya apa? Pamalar benar. Ada juga peribahasa bagaikan pungguk merindukan bulan. Itu orang karindangan. Ada juga peribahasa berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian.
itu maknanya. Kayak ikam nih berakit-rakit ke hulu kayaknya ke tepian berenang ke tepi ke pinggir sungai berenang berakit-rakit ke hulu sud kayaknya sampai di hulu kayaknya jadi belarut aja lagi nyaman kan dilepas lagi belarut. Artinya apa? Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang kemudian, bersakit-sakit dahulu, ya Allah. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dahulu menuntut ilmu, bersenang-senang kemudian kena. Nah, kami sudah ikam alim, duit kena orang matari. Ada banget ngalilet ya. Duit orang matare bini orang menawari. Nah ya Allah, adanya seorang tuh bicari orang santri itu orang nang artinya berharga wa ghayatuhu ay yabkhalal insanu bi ikhrajil huquqil wajibati alaihi bi malihi kazakat wa ma fi ma'naha. Wa ghayatuhu dan bermula puncak pamalar. Ini kaliwaran pamalar sudah. Ay yabkhalal insanu bahwa memalarakan seorang manusia bi ikhrajil huquqil wajibati alaih dengan mengeluarkan hak yang wajib atasnya fi malihi pada hartanya kazakati seperti zakat wa ma fi ma'naha dan sesuatu pada maknanya. Itu kaliwaran orang pemalar sudah. Orang yang liwar pemalar sudah berzakat aja kada mau, apalagi bersedekah, zakat aja kada maunya. Pada wajib tuh. Liwar pemalar ngarannya sudah, liwar pemalar. Zakat aja kada mau mengeluarkan apalagi bersedekah. Amun kita bahar tenang 100 juta tuh paling zakatnya 2.500.000. Tanya mana? Mungkin pemalar aja juga hitung. Tapi orang zakat kamu orang 1 miliar bisa duit pas lawi juta zakatnya. Amun 1 miliar tuh 1 juta zakatnya. Amun 1 triliun berapa? 1 miliar zakatnya. Maka di Indonesia nih kan banyak nang berharta 100 triliun. Ada nang 1000 triliun. Di Indonesia nih nang berharta 10 triliun, 100 triliun. Baiknya 1 triliun aja 25 miliar. Saya hitung orang aja. Orang 1 triliun, 1 triliun berapa 1 triliun dah? 1000 miliar. Cakanya orang-orang sugih itu menarapakan sesuai Islam itu nang sekira ampih miskin dan ini nang 1 triliun kan 1 miliar. 1 miliar itu apa? Banyak benar duitnya itu. Nah saya kurang diberi 100 juta nang miskin-miskinnya, jangan bermodal berusaha. Bagi 100 juta berapa itu sudah? Berarti nang selamat dari kemiskinan itu berapa? 250 orang. Jadi orang sugih mendadak dapat 100 juta tuh. Awalnya berusaha. Tahun dudi kena inya nang berjakat kada lagi diberi jakat. 100 juta tuh berarti jakatnya berapa? 2.500.000. Dari saya orang besi harta 1 triliun aja 250 orang jadi sugih. Amun berjakat diberi tang 100.000 habis nu karuku di bisinya. Ada nang anunya. Wa man kana kadzalik fa huwal bakhilu haqqan al-muta'arridu lidh-dhammi wal wa'idil waridaini bil bukhli.
Waman kana kadzalik, dan orang yang adalah seperti itu, bahwal bakhilu, maka itulah al bakhilu orang pamalar, haqqa nang bujur-bujur pamalar, al muta'arridu yang melintangkan diri, lidzammi bagi dicela, wal wa'idi dan ancaman, al waridaini yang mendatang keduanya, fil bukhli pada bakhil itu. Nah, wa amma man bakhila fil infaq fi wujuhil khairat wa tariqil qurbat ma tamakkun min dzalik. Wallahu Al-Fatihah.